Guys, halika tikman natin. Ito na yung, ay nahulog. Ito na yung talbos na kamote. And then may sausawan. So, yan guys. Tapos may kamatis. Perfect. Yung sibuyas. Asim. Ayan guys. Ang sarap. Sarap po. Maaso yung suka. Sarap guys. Ayan. Ayan guys, grabe. Nalakihan ko yung kamatis. Tapos ayan sibuyas guys. Ayan may sibuyas. Kaayo. Kasi lumang.